1, 2, 3, 4, pasang bayan kay manin as isem dito YouTube channel ko. Siak ni Juan kapagayam ko, siak ti adaan-dara na nga snake ken Ilocano. Ngayon sakbay na ti amin, sapay la kumatanam na maek ti panag-subscribe, ken like you, ken panang pindot yu ti kampana. Kastamet ten iti pinag-komento yu apo. So itangal daw kaya't kuman nga aramiden tayo nga iladawan iti may isang sitwasyon iti agkaruba ket antay baybayaganin hintayon. Pare Juana, tumawatak man ti may isang bulong ti marunggay ko, ilaok ko lang tayo tinola. Laeng Juanita, nga may salang ti alaom ket patpatakilak lang kita marunggay ko. Mare Juana, bumudak man tay washing machine nyo, ket masaduta ka aglaba. Alan mabalin? Oh, dato yan. Yung tartaram niyam lumalpasam, dalusam. Hoy kumare, kaya't mo dahito si Daen, padigwan ka. Ado nga min, ba di mi na ibus itay. Nangata dahito yung tudnaya? Itak naman. Nabanglus! Nabanglus sa angot na. Nabanglus sa angot na. Nabanglus sa angot na. Anamit ni Juanica, pagpadawat lang arod na, banglus pa ilang. Marijuana! Naibusan ti gasulmi ba may makiprito ko? Awanin, awan ibusan! Naibusan nagyan ti gasulmin! Ay natin ko lang! Katarang ko lang sakit! Kanayong kayo nga makan makisugal! Awan lang igatan nyo ti gasulmi! Diyos ko! Dito ti kong kunakon, karuban. Ay auntie! Lumawatak man iti kwayo, iti nyugyo. Magkita ka lang ka dito, inaat nga ba? Alan kitawan met tinyug mi. Please. Ne! Ay tita na emon! Magday ko ita katuglemon. Ano met lang ka sa kulamon daw, dawatem dito. Ne! Ken, mga nakapit arwatem mo, tadi ka dyan. Ano sa kulamon, dawatem. Ket deta nga rod iti masansan nga sitwasyon nga mapaspasamak iti may sang agkaruba ket sapay lang makakakabsat ket haantay nga seryoso wenno di ket di pagbalinan nga adal iti panagbiagte daytoy ket agyaman nak iti kay man pinagbuyan ket sapay la kuma ta suportar andak agigana ingana ket daytoy sublik iti sadludok ken ka just agnina ti apasya na kana impapusuan nga panagyaman ko dito nimo ti biang Uno del Grande. Please subscribe my YouTube channel.